Ge go se bhláán anchraig ón an seo tá mé Ilan na Dúirtear nó Canada mar sar ana agus tá mé snáid seo bhain leis an bobal Lilwat nó muintir na Bhíonna vís ag múséim antropóliaachta Vancouver né. Art bh lán rudí faoi bhondúchasig na háit agus an cultúr agus an alíonn agus cuasí tanga agus lehéid ach éon ghail a thuair cuairt le héad higrís láithreach an sais díthú tanga agus an cholíniú a thir dóibh. Cé go meas a bhád níos mó na cultúr rúchas an seo na mar tá san stáit aonanta fós dénach díthú an bhórtha. Ach sin bailach Harbh fadal go rá bíigi ag an Agóid an fiú lá dé Agóid CEARTA son na Gaeilge. Ceann fá well banan sé le cuasaí tííochta sa Gaeltacht. Tá bhád na numad massa chuirsaí Airbnb seachas hithe cíos do bhainte na háite lucht rachmas chun tosaí a ríist. Freisin maoine na Gaeilge tá sé leidethe go hán santas a go blianta fada seachas méadú bit take Chomá ó thuaig tá cearta tanga wein agus pórtathe áirithe seasta go dómh inéan na Gaeilge agus lucht a leabhartha. Mar sin bíigi mórthair na seáid ina bíigi glórach, bíigi gailach, slánta manín.